tere tulemast vaatama videoloengut teemal 3D mudeli ettevalmistamine 3D printimiseks vabatarkvaras Cura. Minu nimi on Alo Peets ja igapäevaselt töötan Tartu Ülikooli Arvutiteaduse Instituudis õppejõuna. Cura on 3D printeri tootja Ultimakeri poolt arendatav vabatarkvara, mis sobib Ultimakeri 3D printeri, aga ka paljude teiste, näiteks Prusa i3 3D printeri jaoks. Cura allalaadimiseks tuleks sisestada Cura vabalt valitud veebilehitse otsingumootorisse ja sealt valida sobiv vaste või minna Ultimakeri lehele. Video tegemise hetkel on viimane Cura versioon 2.6.2 ja allalaadimiseks tuleks vajutada sinisele nupule Download for free. Avanenud aknas valida hüpikmenüüst I don't want to share any information ja oodata, millal allalaadimine lõpeb. Pärast seda tuleks Cura paigaldada vaikeseadetega. Cura esmasel avamisel küsitakse teid, millise printeri jaoks soovite tööfaili luua. Valige teie kasutatav printer, näiteks custom ja avanenud nimekirjas Prusa i3. Hiljem saate printeri valikud ja printeri seadeid muuta ülevalt paremast nurgast printeri nime taga olevast alla noolest. Printeri nimest altpoolt saate valida sobiva materjali ja kihi paksuse. Enamasti koolis kasutatakse PLA materjali, rahvakeeli maisiplastmassi, nii et veenduge, et valitud oleks PLA. Erinevad materjalid omavad erinevaid füüsikalisi omadusi, näiteks sulamistemperatuur ja elastsus, ning seega vajavad spetsiifilisi 3D printeri seadeid. Kihi paksusest sõltub otseselt trükiaeg ja trüki kvaliteet, nii et õppeharjutustes soovitan valida draft quality 0,2 mm. Ja kui aega rohkem ning kvaliteet olulisem, näiteks konkursil osalemiseks, oleks sobilikum valik fine 0,1 mm. Valides kihi paksuseks 0,2 mm, toimub 3D printimine 2 korda kiiremini võrreldes 0,1 mm kihi paksusega. Üle 0,3 mm kihi paksus ei ole soovitatud, sest enamik Eestis levinud 3D printereid ei ole võimelised piisava kiirusega materjali 0,4 mm trükipeavalusust välja suruma. Vaikimisi pakutakse alustajale minimaalsete valikutega kiirvaade, kus infill tähistab objekti sees olevate tühimike materjali täitmise protsenti. Siin kohal 20% on levinud sobiv valik. Support valikuga saab valida, kas objektile lisatakse abistavad toed trükkimiseks või mitte ja buildplate adhesion aitab objektil trükialusele paremini kinnitada. Hiljem vaatame 3D printeri seadeid lähemalt. Järgmiseks peaks avama vasakud kaustaja kujutisel klikides faili avamise dialoogi ja arvutist üles leidma sobiva 3D mudeli faili STL formaadis. Juhul kui teile ei ole ühtegi sobivat 3D mudeli parajasti arvutis, võiksite külastada thingiverse.com veebilehte ja sealt otsida endale sobiva mudeli ning vajutada Thing Files ning sobiva faili nimetusel või nupul Download all files, mis järel tuleks alla laetud zip fail ka lahti pakkida. Tagasi Cura tarkvaras peaks valima Download kausta ja sealt sobiva STL faili. Nüüd peaks teil Cura töölauale tekkima 3D mudeli kujutis. Hiire keskmise rullikuga saate objekti suurendada ja vähendada. Hiire rullikut all hoides saate töölauda üles alla vasakule paremale nihutada. Paremat hiireklahvi all hoides saate vaatenurka muuta ja vasaku hiireklahvi all hoides objekti kohal saate objekti trükialusel sobivasse kohta lohistada. Tihti osutub vajalikuks mudeli suurust ja asendit korrigeerida, mida on mugav teha vasakul olevatest vastavatest nuppudest Move, Scale, Rotate ja Mirror. Kui nupud ei ole aktiivsed, peaks veenduma, et redigeeritav 3D objekt on valitud, mida saab teha ühekordse vasaku hiireklahvi vajutuse. Aktiivne objekt on ääristatud sinise joonega. Objekti asetsemine trükki alusel, eriti milline objekti külg on vasta trükki alust, on väga oluline edukaks 3D printimiseks. Ja enamasti tuleks valida kõige suurema sileda pinna külg. Kõige levinuma Fused Deposit Modeling ehk lühidalt FDM printerid ehitavad objekti kiht kihilt ja seega on hästi oluline, et iga järgnev kiht toetuks eelmisele ja ei tekiks õhku trükkimist. Kui võimalik, on soovitatav objekti suurust vähendada, mis vähendab oluliselt ka trükkiaega. Näiteks 3D mudeli külje pikkuse vähendamine 50% nii algsest vähendab trükkiaega 8 korda, mis tuleneb asjaolust, et trükkiaeg sõltub ruumalast. All paremas töölaua nurgas on võimalik näha objekti mõõtmeid ja printimises kuluvat aega ning materjali kulu.
kui kuuraseadetest on eelnevalt seadistatud ka 3D printitud materjali hind, oskab tarkvara kuvadega kulunud materjali ehk filamendi hinda. Veel rohkem paremal on nupp Save to File, mis muutub Save to Removable meedia valikuks, kui SD-kaart või USB andmekandja on arvutiga ühendatud. Nüüd võib salvestatud G-kood faili 3D printerisse viia, näiteks SD-kaardil ja mudelit trükkima panna.